El beso fue como un trueno en medio de la tormenta que nadie vio venir. Mis labios rozaron los suyos en un instante de caos. En el bullicio de la feria de Jaén, donde el olor a aceite de oliva virgen se mezclaba con el humo de las barbacoas y las risas ebrias de la gente. Y entonces, en ese roce accidental, algo se rompió dentro de mí, una puerta que no sabía que existía, abriéndose de golpe a un torrente de pensamientos ajenos que me ahogaban como el Guadalquivir en crecida. Me llamo Tomás. Y hasta esa noche de septiembre, mi vida en Jaén era un tapiz sencillo tejido con hilos de rutina, mañanas en el molino familiar, tardes ayudando a mi hermana con las aceitunas, y noches solitarias en mi pequeño piso del barrio de San Ildefonso, donde el eco de las campanas de la catedral me recordaba que el tiempo pasa. Pero los sueños se pudren si no los cuidas. Tenía 28 años. Un cuerpo curtido por el sol andaluz, delgado pero fuerte, con manos callosas que olían a tierra y ya prensado. Y un secreto que guardaba como un tesoro enterrado bajo los olivos, mi atracción por los hombres. Un fuego que avivaba en silencio, lejos de los ojos de mi familia conservadora. De mi padre que aún hablaba de honor como si estuviéramos en el siglo pasado. Aquella feria era el clímax del año en Jaén, casetas llenas de vino tinto, flamenco que hacía vibrar el suelo, y el aroma embriagador de las tortas de aceite recién horneadas. Yo había ido con mis primos, arrastrado por la promesa de una noche de olvido. Bailábamos al ritmo de un cante hondo cuando el destino decidió jugármela. Un empujón en la multitud, alguien borracho tropezando con su jarra, me lanzó hacia adelante, directo contra él. Enrique. No lo sabía entonces, pero su nombre ya resonaba en los pasillos de poder de la provincia, Enrique Morales. ¿El CEO de Olivares del Sur? La empresa que controlaba la mitad de la producción de aceite en Andalucía. 35 años. Alto. Con esa elegancia felina que solo dan los trajes a medida y los privilegios heredados. Cabello negro peinado hacia atrás. Ojos verdes como los campos después de la lluvia. Y una mandíbula que parecía tallada por un escultor renacentista. Nuestros cuerpos chocaron. Mi pecho contra el suyo. Y en el forcejeo por no caer, mis labios encontraron los suyos. Fue un beso torpe, fugaz, pero cargado de una electricidad que me dejó sin aliento. Él se apartó de inmediato, con una expresión de sorpresa que se endureció en algo más, ira. O tal vez vergüenza. Cuidado. Idiota. Espetó. Su voz grave cortando el aire como un cuchillo. La multitud rió, pensando que era solo un tropiezo ebrio. Pero yo sentí algo más. Un zumbido en mi cabeza. Como si un enjambre de abejas hubiera invadido mi cráneo. Y entonces, lo oí. No con mis oídos, sino con algo más profundo. Un susurro que no era mío. ¿Por qué ahora? ¿Por qué él? Dios. Si supiera lo que esto me hace. Parpadeé. Aturdido. Creyendo que era el vino. Me disculpé balbuceando. Lo siento. Señor. Fue un accidente. Y me perdí en la marea humana. Pero el zumbido no cesó. Esa noche, de regreso a casa, me tumbé en la cama con el corazón latiendo como un tambor flamenco. Y el eco de su pensamiento me perseguía, no puedo permitírmelo. No aquí. No con él. Mi padre me mataría. ¿Qué demonios había pasado? Al día siguiente, en el molino, mientras prensaba las aceitunas bajo el sol implacable de Jaén, intenté ignorarlo. Pero cada vez que cerraba los ojos, veía su rostro, esos labios que había rozado por error. Esa mirada que ocultaba tormentas. Pasaron 2 semanas antes de que nuestros caminos se cruzaran de nuevo.
Olivares del Sur había convocado una reunión con los pequeños productores locales, como mi familia, para discutir contratos de suministro. Mi padre me envió en su lugar, con una lista de demandas garabateada en un papel arrugado. Sé firme, Tomás. No dejes que nos pisoteen como a las olivas en la era. Entré en la sala de conferencias del Hotel Hacienda La Carlota. Un edificio modernizado en las afueras de Jaén, con vistas a los interminables olivares que se perdían en el horizonte como un mar gris plateado. Él estaba allí, al frente de la mesa larga de caoba, flanqueado por ejecutivos con corbatas impecables. Enrique Morales. Nuestras miradas se encontraron. Y por un segundo, el aire se espesó. Ah. Es él. El del beso. ¿Me recuerda? Dios. ¡Qué vergüenza! Pero. Hay algo en sus ojos. Algo honesto. El pensamiento no era mío. Era suyo. Me senté, con las manos temblando bajo la mesa. Y durante toda la reunión, su mente se filtraba en la mía como aceite puro derramándose gota a gota. Estos campesinos creen que pueden regatear. Mi padre me enseñó a ser implacable. Pero Tomás. ¿Verdad? Su piel huele a tierra. A libertad. Intenté concentrarme en los números, en las cláusulas del contrato. Pero era inútil. Cada vez que hablaba, su voz resonando con esa autoridad andaluza, arrastrando las eses como un secreto compartido. Oía sus verdades ocultas. Si supieran que no duermo por las noches, pensando en cómo escapar de esta jaula dorada. Jaén me asfixia, con sus tradiciones y sus juicios. Al final de la reunión, firmamos un acuerdo provisional. Me levanté para irme, pero él me detuvo con una mano en el hombro. Señor Guzmán, ¿podemos hablar un momento a solas? Su toque era firme, cálido. Y en ese instante, su mente gritó, no lo sueltes. Habla con él. Por Dios. Enrique. ¿Qué estás haciendo? Mi corazón se aceleró. ¿Estaba loco? ¿O esto era real? Lo seguía a una terraza con vistas a los olivos, donde el viento traía el aroma de la tierra seca. Sobre lo de la feria, empezó él, ruborizándose levemente bajo el sol de la tarde. No menciones el beso. Sería mi ruina. Pero quiero saber su nombre. Quiero saber todo. Accidente total. Respondí, forzando una sonrisa. No pasa nada. Pero mientras hablábamos de aceites y cosechas, sus pensamientos se volvieron un río desbocado. Es guapo. Joder. Esa mandíbula. Esas manos. Si no fuera por la empresa. Por mi familia. Podría besarlo yo esta vez. Me quedé helado. Él. Enrique Morales. El intocable. ¿Pensando en mí así? El secreto de su atracción, enterrado bajo capas de poder y tradición, se desplegaba ante mí como un mapa prohibido. Jaén. Con sus iglesias barrocas y sus fiestas religiosas. No perdonaba lo diferente. Su padre, el patriarca de los Morales, era un católico devoto que había construido el imperio sobre valores familiares. Enrique era el heredero, el rostro público. Pero en su mente, era un prisionero. Esa noche, solo en mi piso, el peso de lo que había descubierto me aplastó. ¿Usar esto? ¿O ignorarlo? Bebí un vaso de vino de la tierra.
mirando por la ventana hacia las luces titilantes de la ciudad. Y juré no interferir. Pero el destino, como el aceite que se filtra por las prensas, no se detiene. Los días siguientes fueron una tortura dulce. Empecé a verlo por todas partes, en el mercado de la Plaza de la Constitución, comprando frutas, en la procesión de la Virgen de la Capilla, donde su familia desfilaba con velas y rosarios. Cada encuentro accidental, un roce en la calle empedrada, una mirada en la cafetería de la Alameda, desataba su mente. Tomás. ¿Por qué me persigues en sueños? Debo alejarme. Mañana firmo el matrimonio con esa mujer que mi padre eligió para salvar la empresa. Ese pensamiento me golpeó como un puñetazo. Matrimonio. Con una mujer. Para salvar el legado. El conflicto en su cabeza era un torbellino, amor por la libertad. Odio por la traición a sí mismo. Decidí confrontarlo. Una tarde. Después de una tormenta que dejó los olivos chorreando. Lo esperé en el camino rural que llevaba a su hacienda. Él conducía su Audi negro. Y frenó al verme. ¿Qué haces aquí?, preguntó, bajando la ventanilla. Su voz tensa. ¿Está loco? ¿O yo lo estoy? Su presencia me quema. Necesito hablar, dije, subiendo al coche sin permiso. El interior olía a cuero y a su colonia. Algo amaderado y prohibido. Mientras avanzábamos por los campos, le conté todo, el beso, los pensamientos, su secreto. Al principio, rió, incrédulo. Pero cuando describí su pánico por el matrimonio, su rostro palideció. ¿Cómo sabe? Imposible. A menos que... Dios. ¿Y si es verdad? Estás mintiendo, murmuró. Pero sus ojos suplicaban lo contrario. Llegamos a un claro entre olivos centenarios, donde el sol filtraba rayos dorados. Apagó el motor. Y el silencio se llenó de su mente. Quiero creerle. Quiero que me salve. ¿Enrique? Susurré. No estás solo. Nuestras manos se encontraron. Y por primera vez, el beso no fue accidental. Fue un incendio, labios urgentes. Lenguas explorando como si el mundo se acabara allí. En esa tierra sagrada de Jaén. Sus pensamientos eran un himno, esto es real. Por fin. ¿Real? Pero en el fondo. Un susurro oscuro, mi padre lo destruirá todo si se entera. El primer mes después de ese beso en el claro fue como caminar sobre brasas. Cada paso ardía de placer y peligro. Enrique y yo nos veíamos a escondidas. En los rincones olvidados de Jaén que solo un local conoce. El viejo molino abandonado en las afueras, donde el Guadalquivir murmuraba secretos al atardecer, la capilla semiarruinada de San Eufrasio, con sus frescos desvaídos testigos mudos de nuestros abrazos, y las noches en mi piso, donde el aroma de jazmín del patio se mezclaba con el sudor de nuestros cuerpos entrelazados. Su mente era un libro abierto para mí. Páginas de deseo crudo y ternura oculta. Tomás. Tu piel es como la oliva, áspera por fuera, suave por dentro. No merezco esto. Pero no puedo parar. Yo, por mi parte, luchaba con mi propia tormenta. Leer su mente era un don y una maldición. Veía sus dudas como grietas en una vasija, el amor por su madre, enferma de cáncer y aferrada a la idea de nietos, la presión de su padre. Don Ramiro Morales. Un hombre de 70 años con manos como raíces de olivo, que gobernaba la empresa con puño de hierro y rezos dominicales. Si supiera que amo a un hombre,
Me desheredaría. La empresa caería. Todo por lo que mi familia luchó desde la posguerra. Cada vez que hacíamos el amor, sus manos fuertes trazando mapas en mi espalda. Sus gemidos ahogados contra mi cuello. Oía su culpa, esto es pecado. ¿O es salvación? ¿Por qué duele tanto ser feliz? Jaén. Con su belleza austera. Se convertía en cómplice y verdugo. Paseábamos por el castillo de Santa Catalina. Fingiendo ser amigos. Pero sus pensamientos traicionaban la farsa, quiero gritarlo al viento. Que todo el mundo sepa que te amo. Yo respondía con besos robados detrás de los muros de piedra. Pero el miedo me atenazaba. Mi familia. Con su devoción a la Virgen y sus chistes machistas alrededor de la mesa. No entendería. Mi hermana Carmen. La única en quien confiaba. Me había dicho una vez, Tomás. El amor no pide permiso. Pero aquí. En esta tierra. A veces te lo niegan a tiros. El conflicto estalló una noche de octubre. Cuando la lluvia azotaba los tejados de teja árabe. Enrique llegó a mi piso empapado. Con los ojos rojos de no haber dormido. Mi padre lo sabe. Soltó. Colapsando en el sofá. Su mente era un caos, le conté a mi madre. Ella lo guardó. Pero él. Dios. Su mirada. Me llamó abominación. Detalles se filtraron, una cena familiar en la hacienda principal. Donde don Ramiro había anunciado el compromiso con Isabel. La hija de un socio valenciano. Enrique había intentado resistir. Pero bajo la presión, y una amenaza velada de cortar fondos para el tratamiento de su madre. Cedió. Es por el bien de todos. Murmuró. Pero sus pensamientos gritaban lo contrario, te traiciono. Tomás. Cada segundo sin ti es muerte. Me enfurecí. ¿Por el bien? ¿Y el tuyo qué? Lo abracé. Pero el beso que siguió fue amargo. Lleno de lágrimas saladas. Esa noche. Mientras yacía despierto a su lado. Su mente me reveló un secreto más profundo, un hermano mayor. Muerto en un accidente de coche 15 años atrás. Que había sido el buen hijo. Enrique cargaba con esa sombra. Creyendo que su orientación era una maldición que había robado la redención a su familia. Si Javier viviera. Yo no sería necesario. No tendría que fingir. El dolor en su cabeza era un abismo. Y por primera vez. Deseé no leerlo. Quería solo sentirlo. Piel con piel. Sin las cadenas de su pasado. Al día siguiente. Tomé una decisión difícil, confrontar a don Ramiro. No por venganza. Sino por amor. Me colé en la hacienda Morales. Un palacio de mármol blanco rodeado de olivos centenarios que susurraban con el viento del este. El mayordomo me dejó pasar. Pensando que era un proveedor. Encontré al viejo en su estudio. Rodeado de botellas de aceite premiado y crucifijos de plata. Señor Guzmán. Gruñó. Sin levantar la vista de sus papeles. Otro campesino con quejas. ¿Qué quiere ahora? Le hablé de Enrique. ¿De su talento? De cómo la empresa necesitaba innovación. No cadenas. Pero sus pensamientos eran un muro, ese chico es mi vergüenza. Lo enderezaré. Aunque tenga que romperlo. Su hijo no es una herramienta. Dije. Alzando la voz. Es un hombre que ama. El aire se congeló. Don Ramiro se levantó. Su rostro enrojecido como el vino de la tierra. ¿Ama? ¿A quién? ¿A ti? Su mente estalló en furia, lo sospechaba.
Ese beso en la feria. Mi sangre no corre por venas impuras. Me echó a gritos, amenazando con arruinar a mi familia. Fuera de mi casa. O te quito el molino. Corrí bajo la lluvia, con el corazón hecho trizas. Pero en mi cabeza resonaba su arrepentimiento fugaz. Perdóname, hijo. Pero el legado. Enrique lo supo esa misma noche. Vino a mí. Furioso. ¿Por qué lo enfrentaste? Ahora todo se derrumba. Sus pensamientos eran dagas, me traicionó. Pensé que era diferente. Hicimos el amor con rabia. Cuerpos chocando como en una riña de taberna. Pero al amanecer, el entendimiento llegó. Lo siento. Murmuró contra mi pecho. Te necesito más que al aire. Prometimos huir, a Granada. Quizás. O a Madrid. Donde las sombras de Jaén no alcanzaran. Pero los secretos tienen raíces profundas. Una semana después. En la plaza de las batallas. Vi a Isabel. Alta. Rubia. Con la gracia de una bailaora. Hablaba con Enrique en un café. Riendo como si fueran amantes de verdad. Me escondí tras una columna. Y su mente me traicionó, sonríe. Isabel. Por mi madre. Tomás entenderá. ¿O no? Dios. Miento tan mal. El celos me devoró. ¿Era esto una trampa? Me usaba para rebelarse. ¿Solo para volver al redil? Corrí a casa, cerrando la puerta con llave. Y por primera vez, bloqueé sus pensamientos con pura voluntad. El silencio en mi cabeza era ensordecedor. Como la quietud antes de un terremoto. Esa noche. No vino. Al día siguiente. Un mensaje, necesito espacio. Por favor. Entiende. Su mente. Cuando intenté leerla en un encuentro forzado en el molino. Era un vacío, no puedo herirlo más. Que se vaya. El malentendido creció como maleza en los surcos, él. Protegiéndome de su padre, yo. Viéndolo como traidor. Jaén se volvió un laberinto de sombras. Donde cada olivo ocultaba una mentira. El invierno llegó a Jaén como un lobo hambriento. Cubriendo los olivos de escarcha plateada y congelando los ríos en venas de hielo. Mi mundo se redujo a la soledad, días en el molino. Prensando aceitunas con manos entumecidas. Noches bebiendo anís en tabernas donde los parroquianos cantaban saetas tristes por un amor perdido. El don, o la maldición, se había atenuado, solo captaba ecos de Enrique cuando estaba cerca. Como un radio mal sintonizado. Tomás. Duele tanto. Pero es por su bien. Mi padre juró arruinarlos si no paro. Cada fragmento era una puñalada. Alimentando mi furia. ¿Por qué no luchaba? ¿Por qué elegía la jaula andaluza sobre nosotros? Carmen. Mi hermana. Notó mi tormento. Con su delantal manchado de aceite y su cabello recogido en un moño desordenado. Me acorraló en la cocina familiar. Hable. Tomás. No es solo el trabajo. Jaén es tierra de confesiones, las mujeres como ella. Con su fe en la Virgen y su instinto maternal. Extraen verdades como aceite de la pulpa. Le conté todo, el beso. La mente. El amor prohibido. Lágrimas rodaron por sus mejillas morenas. Hermano. El amor es como el olivo, resiste sequías. Pero una helada lo quiebra. Me abrazó. Susurrando, lucha por él. O déjalo ir. Pero soltar era imposible, su ausencia era un vacío que devoraba mis días.
El conflicto se agudizó en Navidad. Cuando las luces de la feria de mercados iluminaban la plaza de la Constitución con promesas falsas de alegría. La familia Morales organizaba una gala benéfica para la parroquia. Y Enrique era el anfitrión. No pude resistir, me colé entre la multitud de trajes y mantillas. Oliendo a incienso y a hipocresía. Él estaba allí. Impecable en smoking. Brindando con copas de manzanilla. Su mirada me encontró. Y por un instante. Su mente se abrió, está aquí. Dios. ¡Qué guapo! No mires. Sonríe para Isabel. Ella colgaba de su brazo. Radiante. Y el mundo se inclinó. ¿Era esto la traición final? Corrí al baño. Vomitando bilis y rabia. Y cuando salí. Él me siguió. Tomás. Por favor. Suplicó en el pasillo desierto. Su voz quebrada como una guitarra rota. No lo soporto. Ven conmigo. Ahora. Pero el orgullo me cegó. ¿Con ella? ¿Después de todo? Empujé su pecho. Y en el forcejeo. Su mente explotó, es una farsa. Para protegerte. Mi padre contrató investigadores. Sabe de nosotros. El malentendido se deshizo como niebla al sol, él había fingido el noviazgo para desviar sospechas. Posponiendo la boda indefinidamente. Lágrimas calientes surcaron su rostro. Te amo. Más que a esta vida. Nos besamos allí. Contra la pared fría. Un beso desesperado que sabía a vino y a redención. Pero el eco de pasos nos separó, don Ramiro. Con ojos de halcón. No nos vio. Pero el susto plantó la semilla del pánico. Esa noche. En su apartamento secreto, un ático en el centro que alquilaba bajo nombre falso. Hablamos hasta el alba. Sus pensamientos eran un tapiz de vulnerabilidad, quiero renunciar a todo. Pero mi madre. Solo le quedan meses. Le conté de mi familia. De cómo mi padre. Viudo desde que yo era niño. Me había criado con cuentos de honor y trabajo duro. Ignorando mi soledad. Somos prisioneros de Jaén. Dije. Trazando sus cicatrices emocionales con los dedos. Hicimos el amor lentamente. Explorando no solo cuerpos. Sino almas, sus susurros en mi oído. Eres mi luz en esta oscuridad. Y yo respondiendo con besos que borraban dudas. Pero los secretos no duermen. Una mañana de enero. Mientras cosechábamos olivas en los campos helados, yo con mi familia. Él inspeccionando desde lejos. Un mensajero llegó con una carta sellada. De don Ramiro. Hijo. El compromiso se adelanta. Isabel espera tu decisión final en la cena de mañana. Su mente gritó, no. No lo haré. Pero si no. Pierdo la empresa. ¿Y a ti? El ultimátum era claro, boda o exilio. Enrique me buscó esa tarde. En el cobertizo del molino. Donde el aire olía a madera húmeda y a desesperación. Tomás. Tengo que ir. Fingir una vez más. Su voz temblaba. ¿Y en su cabeza? Un plan loco, desaparecer después. Contigo. Pero primero. Salvar a mi madre. La cena fue un calvario que leí en fragmentos. Acechando desde las sombras de mi mente conectada. En la hacienda. Bajo candelabros de cristal. Isabel brillaba como una joya falsa. Don Ramiro presidía. Su mente un bastión, hoy lo ato. El linaje continúa. Enrique. Con sonrisa helada.
Aceptó el anillo. Por Tomás. Solo por él. Yo. En mi piso. Rompí un vaso contra la pared. La sangre goteando de mi mano como aceite amargo. El dolor era físico ahora. Un recordatorio de lo frágil que era nuestra conexión. ¿Cuánto más podía soportar esta danza de mentiras? El clímax llegó en febrero. Durante la romería de la cabeza. Miles de peregrinos subían al santuario. Cargando cruces y cantando salmos bajo un cielo plomizo. Enrique y yo nos encontramos en la ermita. Entre el incienso y las velas. No aguanto más. Confesó. Arrodillándose ante una imagen de la Virgen. Ruega por nosotros. Madre. Que nos perdone. Le conté mi miedo, que su sacrificio lo cambiara. Que Jaén lo reclamara. Nuestras manos se unieron en oración falsa. Pero el beso que siguió fue sacrílego y puro. Sin embargo, un flash en su mente me heló: Isabel está embarazada. No es mío. Pero mi padre lo cree. Si se entera de la verdad. ¿Embarazada? El mundo se derrumbó. ¿Era esto la traición definitiva? Corrí colina abajo. Dejando atrás la romería. Con el viento azotando mi rostro como juicios divinos. Sus pensamientos me perseguían: espera. No es lo que piensas. Un accidente. Una noche de debilidad antes de ti. Pero el daño estaba hecho. El malentendido se hinchó como una tormenta siroco. Separándonos en un abismo de dudas. La primavera trajo a Jaén un renacer falso, olivos floreciendo en blanco níveo. Pero mi corazón era un erial quemado. El rumor del embarazo de Isabel se extendió como aceite derramado. Susurrado en mercados y misas. Enrique desapareció de mi vista. Sumergido en reuniones familiares. Pero su mente me alcanzaba en oleadas: Tomás. Créeme. Fue antes de nosotros. Ella lo sabe. Pero mi padre quiere usarlo para atarme. Cada eco avivaba mi ira. ¿Por qué no lo negaba? ¿Por qué permitía que el mundo nos juzgara como pecadores? Jaén. Con su devoción fanática y sus fiestas sangrientas de Semana Santa. Amplificaba el escándalo: miradas acusadoras en la calle. Murmullos tras las rejas de las balconadas. Carmen intervino. Arrastrándome a una merienda en el campo. Bajo un olivo ancestral. Con pan moreno y queso de cabra. Me obligó a escuchar. El amor no es posesión. Tomás. Es fe. Me habló de su propio matrimonio fallido. De cómo el marido la había engañado con una vecina. Perdoné. No por él. Sino por mí. Sus palabras eran bálsamo. Pero el veneno persistía. Decidí espiarlo, una noche. Me colé en la gala de la Cámara de Comercio. Disfrazado de camarero. Él estaba en el podio. Elocuente. Hablando de tradiciones eternas. Isabel a su lado. Mano en el vientre incipiente. Su mente era un infierno: mírame. Tomás. Estoy actuando. Por ti. Para ganar tiempo. No pude contenerme. En los jardines traseros. Lo arrinconé contra un seto de arrayanes. ¿Cuánto tiempo más? ¿Enrique? ¿Hasta que sea padre de un niño que no es tuyo? Mi voz era un siseo. Cargado de traición percibida. Él palideció. Y su mente colapsó: me odia. Dios. Lo he perdido. Dile la verdad. No es mío. Confesó. Voz ronca. Fue una noche estúpida. Meses atrás. Con una amiga en Madrid.
Isabel lo protegió. Pero ahora. Mi padre lo usa como arma. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por primera vez. Vi su fragilidad completa, el CEO invencible era un niño asustado bajo la armadura. Nos abrazamos en la oscuridad. El aroma de jazmín nocturno envolviéndonos. Perdóname. Suplicó. Eres mi todo. Sin ti. Jaén me entierra vivo. El beso que siguió fue redentor, lento. Profundo. Borrando malentendidos con el calor de lenguas y manos. Pero el idilio duró poco. Un flash de linterna, seguridad. Alertada por un invitado curioso. Corrimos. Riendo como ladrones. Pero el daño estaba sembrado. Al día siguiente. Don Ramiro convocó a Enrique. Leí el encuentro en su mente mientras trabajaba en el molino: si no te casas, el niño nacerá bastardo. ¿Y tu amante? Lo destruiré. Amenazas concretas, demandas falsas contra mi familia. Quiebra del molino. El pánico nos unió en una decisión radical: huir. Planeamos en susurros. En un cortijo abandonado cerca de Úbeda. A Barcelona. Propuso él. Allí. Anónimos. Una vida nueva. Empaqué lo esencial: fotos de mi madre. El rosario de Carmen. Y el frasco de aceite que mi padre bendijo. Pero el destino. Caprichoso como un torero. Interveno. La noche antes de partir. Un accidente: mi coche patinó en una curva resbaladiza por la lluvia. Chocando contra un olivo. No grave. Solo moretones y un brazo en cabestrillo. Pero Enrique llegó al hospital como un torbellino. Si te pierdo. No. En la habitación estéril. Con el olor a desinfectante y a flores marchitas. Juramos lealtad. Nada nos separa. Dije. Besando su frente. Sin embargo, el clímax inesperado estalló 2 días después. Isabel llamó a Enrique. Voz histérica: el bebé. No se mueve. Carrera al hospital. Y yo. Siguiéndolos en taxi. Sintiendo su terror: no es mío. Pero es inocente. Dios. ¿Por qué ahora? En la sala de espera. Con sillas plásticas y revistas manoseadas. Don Ramiro apareció como un espectro. Su mente era un volcán: esto es castigo divino. Por sus pecados. Culpa a Enrique. Acusándolo de negligencia. De aberraciones que maldecían la sangre. Por tu culpa. El niño muere, y gritó. Y el pasillo se llenó de ecos. Entré entonces. Cojeando. Y el viejo me vio. Tú. El sodomita. Su furia era bíblica. Pero algo en su mirada vaciló: soledad de un hombre que había perdido a su esposa joven. Y ahora temía perderlo todo. Señor Morales. Dije calmado. El amor no mata. La odio lo hace. Su mente se quebró por un segundo: ¿y si tiene razón? Javier me lo advirtió: sé humano. Vale. Isabel perdió al bebé, un aborto espontáneo. No por culpa de nadie. Y en el duelo. Verdades emergieron. Ella confesó a don Ramiro: Enrique no me ama. Nunca lo hizo. El viejo. Destrozado. Miró a su hijo con ojos nuevos. Esa noche. En la capilla familiar. Enrique y yo nos arrodillamos juntos. Perdóname. Padre. Por ser quien soy. Don Ramiro entró. Cruz en mano. Y por primera vez.
Su mente susurró con pasión, he sido ciego. Como Herodes. No perdón inmediato. Pero un armisticio, quédate. Hijo. Construye tu camino. Sin cadenas. Lágrimas colectivas. Y un abrazo torpe que olió a aceite y a redención. Pero yo dudé. ¿Es real? ¿O solo piedad? El malentendido final, temí que Jaén lo reclamara de nuevo. Que yo fuera el intruso. El verano de 2026 cayó sobre Jaén como un manto de oro líquido, sol abrasador dorando los olivos. Fiestas de la vendimia con cantes y vino que fluía como ríos. Habían pasado meses desde el aborto. Y el aire entre Enrique y yo era frágil. Como un cristal recién pulido. Don Ramiro. Transformado por el duelo, o por el espejo que le puse ante sus prejuicios. Había cedido, Enrique dirigía la empresa con mano libre. Integrando prácticas sostenibles que yo sugerí. Y el molino de mi familia firmó un contrato exclusivo. Por el futuro. Dijo el viejo en una cena reconciliadora. Alzando su copa. Su mente, ahora más accesible, revelaba grietas de arrepentimiento, perdí años odiando lo que no entendía. Que Dios me juzgue. Pero la paz era ilusoria. Mi don. Caprichoso. Me atormentaba con vislumbres de Enrique, ¿Tomás se queda por lástima? ¿O por amor verdadero? Dudas que avivaban las mías. Jaén nos observaba, murmullos en la catedral. Miradas en el mercado de San Francisco. Éramos los amigos inseparables. Pero el secreto pesaba. Una noche de julio. Durante la Feria de Santiago. En una caseta abarrotada de sevillanas y jamón ibérico. Un primo mío. Borracho de Ribera. Soltó la lengua, es tu maricón. ¿Tomás? Cuidado. Que los morales queman herejes. Risotadas. Pero el veneno caló. Corría Enrique. Quien bailaba con ejecutivos. Y lo arrastré afuera. No puedo más con las mentiras. Jade. Su mente, ha llegado el momento. O lo perdemos todo. O lo ganamos. Decidimos salir del armario. Público. En la Asamblea Anual de Productores en el Teatro de Rialmuc. Un palacio mudéjar restaurado con arcos de herradura y azulejos que contaban historias de amor prohibido. Enrique subió al escenario. Micrófono en mano. Y habló, de la empresa. De la tierra. Y luego, y de mi vida. Amo a un hombre. A Tomás Guzmán. Quien me enseñó que el coraje es el mejor aceite, puro. Sin filtros. El salón enmudeció. Su mente era un faro, por ti. Por nosotros. Tomé su mano. Y el aplauso, lento al principio. Luego ensordecedor, rompió el silencio. Lágrimas en rostros curtidos. Abrazos de extraños. Don Ramiro. En primera fila. Asintió, orgulloso. Por fin. Pero el alto trago vino después. Mi familia, padre. Con su bastón de olivo. Me miró en la cena posterior como si viera un fantasma. Hijo. ¿Esto es lo que eres? Su mente. Un torbellino de confusión, lo crié para la tierra. No para esto. Pero. Es feliz. Carmen lo medió. Y al final. Un abrazo rígido, sea lo que sea. Eres mi sangre. Jaén. Lenta en cambiar. Nos dio espacio, artículos en el ideal de Jaén alabando el amor que une olivares. Y procesiones donde nuestras manos entrelazadas no escandalizaban ya. Nuestra vida se tejió en hilos nuevos, mañanas en la hacienda. Prensando juntos,
tardes en el castillo. Besándonos al atardecer, noches en la cama. Donde su mente era un susurro constante, te amo. Para siempre. El don se desvanecía. Innecesario ahora, leíamos el uno al otro en miradas y toques. Un secreto permaneció, el embarazo de Isabel. Un eco del que pudo ser. Pero lo transformamos en apoyo, ayudamos a la verdadera pareja a huir a Córdoba. Lejos de juicios. En el claro bajo el olivo centenario. Donde todo empezó. Nos prometimos. No boda. Pues Jaén aún no lo permitía del todo. Pero un voto andaluz, manos unidas. Aceite bendito en las palmas. Jurando lealtad ante el cielo estrellado. Esto es nuestro legado. Pensó él. Y yo. Por primera vez. No leí, solo sentí. Jaén nos moldeó con dureza. Pero nos liberó con gracia. En esta tierra de pasión y penitencia. Encontramos que el amor. Como el aceite. Perdura, amargo a veces. Pero eterno en su esencia.